Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Rajen Timung long live! Long live, long live! Rajen Timung long live! Long live! Rajen Timung long live! Long live, long live! Rajen Timung long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar pehai nangma! J I Kathar pehai. Aphrangsi ladak media korte ingjir do-an aphan neli aphrangsi kardom pajir aphrang lo. Pini nangtum aphan kepha alamthe ke lapu lo. Langmili 18 Lumbajong Langmili PS along pini APHLC pen mei rat ameipi pedolo. Labangso ameipi kapedo athe abang lapu lo. Non nangkeleji tarik 8 council election apharman. Lasi Langmili ahavar abangke aphrang pen tame Hemprek aphan aning kehang thedung. Atheke Langmili arat atum aphrang pen tame ASDC movement ahut tame ASDC aphansi latum vote pilo, ASDC regional party aphansi latum jakong pilo. Seta ASDC ajakong avetanglo pu pen ke pini, ASDC ajakong avetanglo pu pen ke pini APHLC henlo Karbi akhei lapen inglong arat aphan ahokpet nangkarjappi pu pen ajoksi Langmili arat do-an abangke APHLC asong aphansi ning chethesi pini kadokave ta lasi nelitum ning chethe. Ladak 18 Lumbajong a-candidate sir Rajen Timung alangli haivekji pusi nelitum ningthe. Athe ning kethe adim abangke lapu henlo. Itum asar J I Kathar alangli Karbi lapen inglong arat an virdetpo pu alangli kachini mek pen ajok, alangli labangso alam virvedet nangji pu pen ajoksi khei aphan pathesi alangli council keja atum aphan adung patheboklo. Seta council keja atum labangso alam abang, labangso alam abangke dengdedetlo. La apotsi akehai sir J I Kathar alangli man kedo Guwahati High Court tame alangli pale nangkoklo. Lasi alangli Guwahati High Court pen PIL kipi tame alangli chepahaisi Guwahati High Court pen alangli chepahaisi Autonomous Council aphan labangso alam thot chuning rithulo. Bonsitame council atum labangso alam dengthudetlo. La amatsi akehai sir J I Kathar abang mathalo, itum le election chedandunra chepahaira la non-tribal atum Sixth Schedule area along vote thap longle lapen longle anta nam longle lapen aparta business anta klem longle lapen sakuri anta me dana klem longle puke alangli lasi Karbi Anglong arat atum aphan chuningrilo. Non abangke do or die Karbi akhei atum. Ning thinon pu abang ahin pen abangke latum chuningri abangke. Athe itum akhei virdetpo. Ha 1951 pen langdamlo pute non abangke achitim mada soselo Karbi akhei atum kijum. Lasi non apor Karbi akhei lapen inglong arat an reng nangji pulote Sixth Schedule aron pen itum aphan nangkerai pitang labangso aron pen ilitum asar J I Kathar alangli itum aphan nangkejapon along itum jakong pidun nang. Jongsi non labangso election ahut jongsi BJP aphan ilitum rat atum vote pi pen pahailo pulote longri kep kachejor aphan ilitum chedondunlo pu angtheklo. Lasi ilitum chedondun nangne pulote election pen parem kep nangji aphan. Lasi neli kadokave inglong arat aphan choningri abangke, Karbi arat lapen inglong arat aphan choningri abangke, election pen BJP asong aphan paremsi, APHLC asong aphan pahaisi, ilitum akenangji asong an Sixth Schedule aron pen itum kapaplengji aphan, itum APHLC asong aphan vote pen pahai lonang pusi neli nangtum kadokave aphan choningrilo. Kardom. Nelitum nangchotha pen nangtum kevang apot. Lasi ladak pini Langmili ahavar along, dak Langmili a-PS along, office ahem mate sai ahem kangpu along. Pini nelitum theklonglo, nelitum theklonglo. Langmili arat akar-i, mate Karbi Anglong arat akar-i. La Sixth Schedule area along, keche kebi atum aron re pen nangkedothip, nangkecheraithip, political ajakong anta latum nangkechiji aphan kabor-i lapen nangchibom. Lake ilitum kroikre lapen chechakche pusi la ongdung arat nangbar. Lasi, kurang nangkebar atum aphan tame. Lapen nelitum APHLC pen ilitum asar J.I. Kathar alangli chipiduksi arong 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 awareness kipidam pen non apor anke athe keme kelongji apor lo non ilitum. Lapen ilitum la kedamtang 2017 aningkan PIL case pilo, lapen 2018 aningkan ilitum order longlo. Chiklo jon throk angbong pen la keche kebi atum aphan amen voter list pen ingthan-etnon pulo. Seta council kachari atum, latum klem haihedet. Lasi ilitum latum klem haihedet pulote, ilitum kopilo keklem nangpo ante? Ilitum la election ahut latum aphan peremsi, ilitum chepehaisi, ilitum la keklem hai atum High Court pen order dokok pen apot itum la klemdetsi, ilitum adet chepejok van akam klem nangji. Lapen ilitum asar J.I. Kathar sir pulo, dak Lumbajong pen rat atum neliphan nang-ingvai pen ilitum hailo pulote, Singhason pen J.I. Kathar sir nanghailo pulote, council along kadokave itum la APHLC pen chari longlo pulote, anke peder de pin pen laso chiklo amatsi lake lo ke nelitum selam ponphit. Lapen number hini abangke lahelo, longle aron selamji nelitum. Athema la non ke-enbom alongle 1886 Assam Land Revenue Regulation Act, lake ilitum council along la non ke-enbom alongle aron ke Sixth Schedule a-area ke lake chokche lake. Plain district aphan ilitum hako pen kevangbom alongle aron 1953 aningkan ahut kachevarphit, halabangsi chihum thusi pereng thu nangji. Anke ilitum la keche kebi atum an aphan ke paragraph 20 pulo tribal area pu, laso ateng pen ilitum la longle phelang anta lake tribal aso aphan lo. Apotsi la patta ka-cancel. Sangho ilitum akemang ke lahelo. Ningkan 70 itum aphan sakuri nangpipedet pen ajok, ilitum Karbi atum tuk mangdetlo, inglong aso atum tuk aretlo. Lasi aron re pen sakuri nangkechonamdun, lakh 5 lakh 10 kipi. Lahai asakuri anta nelitum langponsi aron ateng pen jongsi ingthan upon itum ingthan-etji. Lapen la sakuri boreng avarsai anta inglong aso atum aphansi Sixth Schedule area along kapanonglo apot, itum la inglong aso atum aphansi pi-et nangji. Lasi non atum, ilitum ladak Lumbajong ke ongdung a-votes pen 45,000 bak a-votes pensi longponji pusi ning chethepon. APHLC pen ke la Doctor Himanta Biswa Sarma, patum idik isi bodi ra kaningje la Bokajan along hala Jadhav Grant pu alongle. La Doctor Numal Momin keningje ke lake keche aso non-tribal aphan longle pinangji pule kaningje kali. Bonta laso longle ke inglong aso atum aphansi pinangji. Lapen Sixth Schedule area ke hedi Doctor Himanta Biswa Sarma ke longle nangkerongdunji ajakong ave lake. Athema longle ahemphu ke lake Autonomous Council alongsi do laso ajakong ke. Hala CM, Assam Chief Minister le ajakong kedo kali lake. Lasi la Doctor Himanta Biswa Sarma la Sixth Schedule kapaphokji aphan abatai batailo. Ningkan isi aphrang ta alangli ningjelo, non-tribal atum an chiklo jon throk angbong pen patta long-et nangji pu ansi alangli pulo. Seta lake nelitum pinremlo alangli. Lason ke alangli kenangningje un-e lake. Athema lake Sixth Schedule to the Constitution pulo kali. Tamane alangli Constitution ke break lo lake. Di, alangli Constitution si ingit dak lo lake. Oh, ahok alam lo lake. Lasi, lake exemption lapen prohibit lake. BJP asong atum hedi, la BJP atum he. Non anta kachether abang ingtondetlang. Lasi neli nangtum aphan choningrilo, la kachether abang ingtonlo. Langmili ahavar aphan BJP jongsi paremlo pulote, longle apatta nangpipe, tovar nangpatangpipe pu, labangso abang kaningje abang ingtonlo. Langmili arat aphan patta pidetpo, tovar nangpatangpidetpo. Council jongsi Bihari, Bengali, EM, CM nangmantang pute, labangso patta pidetpo teman le di. Bengali, parok ko. Lasi BJP asong aphan pachinilo. APHLC avote ke tangka pen nang un-e. Nang un-e. APHLC aleader aphan tangka pen nang un-e. Nang un-e. BJP asong non Autonomous Council along remetlo. Kopi apotlo ma pute, kedamtang la-an aningkan angbong sitame Karbi Anglong Autonomous Council election Assam Chief Minister Karbi Anglong nahon klung pame pinlang. Ave, ave. Seta nonke Assam Chief Minister Himanta Karbi Anglong nahon klung. Kopi apotlo? Lapen Piyush Hazarika ta kopi apotlo Karbi Anglong nahon klunglo? Lasi BJP asong pen abang ke rem-etlo Karbi Anglong ke. Jongsi alangtum hai pute, kopi apotsi alangtum Karbi Anglong nahon klunglo? Congress sorkar ahut, ASDC sorkar ahut, lapuson Karbi Anglong klemkle. Kopi apotlo ke tribal akhei aphan nangkeberji aphan ke. Lasi ka BJP along kedo Karbi arat atum nangtum ta mathanon. Itum adet reng nangji, itum akhei reng nangji pute APHLC lo ahok pen kachesong pura nangtum APHLC along bang-etnon pusi kadokave aphan neli nangtum achuningrilo. Mo pen hedong neliphan labangso alam nangpalelo. Jongsi nangtum BJP aphan vote pipedet pulote, longle apatta nangpipedetpo pusi rat aphan kethan tekang. Lasi netum ke khei si nai, longri si nai. Longle patta ke longle patta ke netum methang han ni phini puta si dak dobomlo. Lasi kachether kachehok abang ke nangtum aphan chuningrilo, ingtonnon. Ingtonnon. Ingtonnon.